Eya ta nutoa dzikpɔla yi nye bubutɔ Emmanuel Gemega eɖi gblɔ be eƒe 2023 ya enye ƒe yi ke yewoawɔ dɔ kple kutrikuku be ŋgɔyiyi blibo na ava nutoa me. Ke eɖe me be yewoƒe assembly dze agbagba geɖe le eƒe yi ke va yi me ɖe le susu ya tae le Amuga nutome godoa Keta nutɔ ƒe assembly xɔ ɖoƒe gbãtɔ le dɔwɔwɔ ƒe nyawo me eye nenye be eva Ghana dukɔ me godoa exɔ ɖoƒe 50lia. Ke eɖe me be ɖoƒe yiwo ke katã yewoxɔ alo yewoƒe dɔwɔwɔ ƒe ŋgɔgbeyiyia yi katã tso ale yi ke ko dɔwɔla yiwo ke le assembly ma ete ŋu ewɔ dɔ kple kutrikuku.